Sous le ciel d'obsidienne, les plaines de l'Akibi vibraient au rythme des tambours ancestraux. Les anciens racontaient une prophétie gravée dans la mémoire des vents. Quand la montagne et la forêt se toucheront, le ciel tremblera et le sang coulera. Les Bakanzila, géants des montagnes, vivaient dans des grandes cases de pierre, leurs corps sculptés par les vents glacés. Les Mvumbi, géants des forêts, régnaient sous les canopées, leur peau d'écorce et leurs yeux de braise illuminant les ténèbres. Jamais ils ne s'étaient rencontrés. Jamais ils n'avaient eu besoin de le faire, jusqu'au jour où la rivière sacrée Okoyi s'assécha. Le soleil brûlait la terre. Les Bakanzila descendirent des montagnes, leurs pas faisant trembler les vallées. « L'eau nous fuit !» gronda Nkolo, chef des Bakanzila, sa voix résonnant comme un tonnerre. De l'autre côté, les Mvumbi, peuple forestier, sortirent des forêts, leurs racines traînant derrière eux comme des serpents vivants. « Nos arbres meurent !» murmura Senga, reine des Mvumbi, ses yeux flamboyants d'une colère silencieuse. Les deux peuples cherchant des solutions se rencontrèrent au milieu de la plaine. Le silence fut lourd, puis les tambours des ancêtres résonnèrent dans le vent. « Quittez cette terre, tonna Nkolo. « Elle est à nous, répondit Senga, ses racines s'enfonçant dans le sol comme des griffes. La guerre éclata. Les montagnes se mirent à voler. Les Bakanzila lançaient des rochers comme des éclats de lune, écrasant les arbres. Les Mvumbi invoquaient des racines géantes qui emprisonnaient les guerriers de pierre, les tirant vers la terre. Le sol trembla, les villages humains fuirent, et le ciel devint rouge. « Brisez-les !» hurla Nkolo, frappant le sol de son poing, faisant jaillir des pics de pierre. « Étouffez-les !» cria Senga, ses racines s'enroulant autour des jambes des géants ennemis. Mais au cœur du chaos, une silhouette apparut. Elle était immense mais différente. Sa peau mêlait la dureté de la pierre et la douceur de l'écorce. Ses yeux brillaient comme deux soleils verts. « Assez !» Sa voix fit taire les vents. Nkolo recula surpris. « Qui es-tu » ? « Je suis Lima, née d'un amour interdit entre vos clans. Je porte en moi la force de la montagne et la magie de la forêt. » Elle leva ses mains vers le ciel, et un tambour apparut, flottant dans l'air, sculpté dans une étoile ancienne. Le tambour parla. « Si vous continuez, la terre se brisera et vos noms s'effaceront. Mais si vous unissez vos forces, la rivière renaîtra et vos enfants verront l'aube. » Les chefs hésitèrent. Les guerriers voulurent la victoire, mais la terre tremblait de plus en plus. Un gouffre s'ouvrit, prêt à engloutir les deux peuples. Nkolo serra ses poings. « Nous ne plierons pas !» Senga leva ses racines, prête à frapper. Lima frappa le tambour une dernière fois. Le son fit jaillir une pluie d'étoiles qui fit reverdir la plaine. La rivière Okoyi jaillit du sol, ses eaux chantant comme 1000 voix. Alors, les deux clans déposèrent leurs armes. Nkolo posa une pierre dans la main de Senga. Senga offrit une racine à Nkolo. Le pacte des géants fut scellé. Les Bakanzila donneraient leurs pierres pour bâtir des digues. Les Mvumbi offriraient leurs racines pour retenir l'eau. La prophétie fut réécrite. Quand la montagne et la forêt s'uniront, la vie chantera.